Taguran itu tadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala." Haram atas orang nang handak mati kalau masih memakai pakaian khauf. Nang wajib atas orang nang tuha-tuha pakaiannya adalah roja. Itu ujar guru nang kaya itu sudah. Tahu ai guru nang kaya itu. Apabila orang tuha, roja nang dibanyaki. Aku batakun arti tuha tu napa? Quran nang manjawab, jaya aja sidin. Hatta idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sanah. Kalau sudah umur 40, roja nang dibanyaki. Wasi'as sadar nang mesti dibawa kalau sudah umur 40. Itu labih saparuh kalau sudah dah. Mbah 60 bagi dua, 30, ini 40, ini sudah mara ka mana? Mara ka 60, jadi 40 itu hukum sudah, hukum 60 sudah, 31 kan sudah masuk ke mana? Ka 60 ngarannya sudah. Jadi itu sudah roja nang diambil roja, roja. Musamahah, musamahah. Kepada, ya dah, diri sendiri atau kepada nang lain, musamahah. Masya Allah. Ala rajulin wa fi nafsi. Ada sahabat pula sudah katak-katak di dada handak mati. Faqala, "Kaifa tajiduka?" Macam apa ikam merasa diri ikam? Faqala, "Ajiduni akhafu dzunubi wa arju rahmat rabbi." Dahulunya ulun takutan lawan dosa ni banyak, tapi nang sakarang ulun ini yakin Tuhan maampuni aja. Kemudian lalu ujar Nabi faqala sallam, "Majtama'a fi qalbi abdin fi hadzal mautin illa a'tahullahu ma raja wa aminahu mimma yakhaf." Ikam itu diampuni Tuhan dosa dan ikam itu cagarnya salamat. Sebab nang waktu tuha ini sudah, nah, iyanya nangapa pegangan waktu tuha, nangapa pegangan roja kah? Kalau dahulu memang khauf, sekarang roja. Nah, ini pegangannya nah. Artinya tungkat urang tuha nang 40 lawan nang balum 40 lain tu. Lamun urang balum 40 mamakai roja, nah, itu terkena iya nang macam-macam ta. Macam-macam inya. Bebas tadi pang. Lamun urang nang 40 ke atas mamakai khauf, nah, habis am nang lain kena bilang dia dideranya sebenarnya anu. Alladzi akhrajtani minha. Biasanya orang yang sudah anu dimasukkan dalam neraka ini 1000 tahun, tapi ya Hannan, ya Mannan, masih kawa babacaan lagi. Keluarakan ya, ya Tuhan, datangi judul hamba-Mu tu, suruhkan kemari. Lalu dibawa ke hadrat Allah Ta'ala. Apa nyawa tadi? Nyaman kali neraka, basakit banar pun. Ujar Tuhan, Jibril, suruhkan mereka pulang, bawa, balikakan ke neraka pulang. Sakalinya limbah dibawa, ya, nah, kada palingau. Palingau, palingau lah. Ujar Tuhan, kanapa palingau, palingau? Artinya ulun salah sangka. Sangka ulun pian tadi imbah mangaluarakan kada mambulikakan lagi. Jadi sakalinya suruh bulik pulang lah. Ujar Allah Ta'ala, mintu kah sangkaan nyawa unda kada mambulikakan kah? Ah, inggih. Ujar Tuhan, re, re, anu, bulikakan ja ka surga aja, ka surga aja. Anggur, artinya roja itu masih di hari kiamat masih ada payu. Roja itu hari kiamat masih payu. Ah, bukan di sini aja, sampai hari ini masih payu lagi berfungsi. Ah, sangkan ulun ja pian tadi, maangkat tadi sangkan jadi, sakalinya bulik pulang kah? Kenapa tadi? Kenapa tadi? Sangka ulun pian artinya sangkan jadi. Ah, mun minta aja, aja sangkan jadi aja. Kada lagi makan. Nah. Ah, itu idhabu, adalah orang yang seperti Tuhan Allah. Kada ada nayam kita lawan Allah ni, mudahan jangan tapisah lagi Tuhan ni nah. Artinya jangan lagi dilapas-lapas, mudah-mudahan. Nang ngaran Allah ni jangan dilapas lagi, mudah-mudahan. Kababagusan sifatnya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى: فإذا عرفت حقيقة الرجاء ومظنته فقد علمت أنها حالة أثمرها العلم بجريان أكثر الأسباب. Apabila engkau sudah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan yang sebenar-benarnya harapan itu, yaitu harapan itu yang berdasarkan daripada asalnya ilmu. Nah, kemudian ada kerjanya di luar anggota, artinya ada usaha ikhtiarnya. Maka engkau sudah tahu bahwasanya itu hakikat raja tadi adalah hal, artinya sifatnya si hati. Nah, itu yang menimbulkan akan dia oleh ilmunya engkau jua. Nah, ilmu itu bijarah asal asbab dengan berlaku segala sababnya nang banyak. Urang maharap pakoleh iwak, ada usahanya maunjun misalnya. Maunjun itu ada jua pulang alat-alatnya, iya sabab ngarannya tadi. Ada talinya, ada umpannya, ada kawatnya, ada ilasannya. Dah, dan pulang maunjun itu jangan sampai nang banyak, artinya ingarnya itu tadi. Wa hadhil halatu tusmirul juhda lil qiyami. Bermula roja itu tadi menimbulkan ia akan bersungguh-sungguh. Nah, itu. Bersungguh-sungguh untuk melaksanakan sabab-sabab nang ada ketinggalan. Ya, dicari di mana kekurangannya, jadi sampai iwak ini artinya apa? Sedikit, dapatnya sedikit. Apa sababnya? Ada tuh sababnya, ingarkah, apakah? Atau artinya kebanyakan urang maunjun di parak awak sorong kah? Nah, itu dicari-cari lagi di mana sabab-sabab kekurangannya. Ala hasabil imkan, sadapat mungkin. Nah, di sinilah nang bamusyawaratan papadaan di dalam ahli tah. Misalnya urang ahli maunjun musyawarat sama ahlinya, ya kah? Di mana kakurangannya nang jadi unda sedikit dapat iwak? Di mana kakurangan nang jadi hijab unda ini sedikit aja napanya dapat, tabukanya kada tabuka nang banyak? Dimapa supaya hijab tabuka samunyaan alam sakali? Nah, itu musyawarah dengan ahli-ahlinya. Saling tukar batukar. Nah, situ tadi. Fa inna min husni, ama, fa inna man, fa inna man hasuna bidruhu, ada orang yang sudah bibit itu sudah bagus, bibit yang ditanam itu bagus sudah. Wa tabat arduhu, buminya pun memang sudah subur. Wa ghazara, wa ghazara atau ghazura, ghazura atau ghazara ma'uhu, artinya banyunya itu memang sudah cukup. Itu sadaqa raja'uhu atau suddiqa raja'uhu, artinya dibenarkanlah rajanya itu. Sebab itu komplit sudah alat-alatnya itu. Lalu fala yazalu yahmiluhu sidqur raja ala tafaqudil ardi wa ta'ahudiha. Maka sebagai kesempurnaannya sabab lagi, ia itu didorong oleh rajanya tadi atas menjaga-jaga itu bumi. Buminya dijaga. Wa tanhiyati kulli hasyisin yambutu fiha, dan pula membuangi akan setiap rumput-rumput yang tumbuh di situ nang bakal mengganggu tanamannya tadi. Iya, nang rajin ujulah sungsungnya pian ka padang membawa parang nang halus, gasan baapa? Sudah kah pian anu mangatam kah sudah? Balum jar anu nak ai. Banapa? Marumput. Oh iya, jadi marumputi. Marumput, kada kelihatan orangnya, sekali timbul sabatnya aja meluncat. Nah, apalamun sudah banihnya tinggi lah, marumput di bawahnya itu tadi. Ada kalau marumput. Nah, galangan-galangan, nah selalu ditabasi. Fala yafturu an ta'ahudiha aslan, maka ia menjaga buminya itu kada pernah putus. Ila waktil hasad, sampai artinya waktu itu panen tadi, itu tadi mengatam itu tadi. Nah, itu wa hadza li annar raja'a yudadduhul ya'su. Karena harapan itu adalah lawanannya, palingannya. Nah, yaitu putus asa. Nah, putus asa ini nang kada bulih banar. Urang kafir itu disebutakan hatinya putus asa. Fala yai'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Ada situ orang kafir itu putus asa pabilanya kada hasil maksudnya, lalu bagantung lah, mogok makan lah, mogok kerja lah, mogok bergaul lah, mogok guring lah. Itu daripada ya'sun di dalam hati itu tadi. Bukan orang kafirnya disebut kafir karena nafsunya itu tadi. Orang baiman pun bisa jua nafsunya itu putus asa. Mun sudah maksud kada hasil, lalu mogok makan, mogok minum, hampas pangkung, badung hamuk. Nah, itu ada sifat nafsu itu tadi, putus asa. Kita kada boleh putus asa. Sabab orang-orang nang asrafu ala anfusihim masih dekat sama Allah. Orang yang asrafu ala anfusihim masih dekat sama Allah. Buktinya dekat, Rasulullah disuruh mendekati. Qul ya Muhammad, sampaikan. Setiap orang yang menyampaikan harus menggauli dengan yang disampaikan. Sebagaimana kita menyerahkan benda kepada yang menerima harus berhadap-hadapan dalam satu hadrat. Qul, artinya Rasulullah disuruh mendatangi kepada orang yang asrafu untuk menyampaikan ini. Jadi dekat sama Rasulullah. Alladzina asrafu itu dekat sama Rasulullah. Dipaham di dalam qul. Menyampaikan itu harus mendekati. Satu. Yang kedua, ya ibadi, itu ibadi mudhaf kepada ya. Ya itu mutakallim. Antara da dengan ya tidak ada halatnya. Di situlah dekatnya orang yang asrafu. Masih dipanggil ibadi, hamba saya. Itu tasyrifnya itu di situ. Tasyrifnya di situ. Nah, itu. Dan masih dipanggil ibad lagi. Kalau nafsu ada lagi, nyawa lain anakunda. Oh, itu artinya nasab itu diputus sudah. Lain anakunda, itu nafsu. Kalau Allah, nyawa masih hamba unda. Nyawa masih hamba unda. Muhammad, urang nang hamba aku nitu, nyawa ikam datangi ka situ, sampaiakan, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an. Nah, di sini. Innallaha yuhibbut tawwabin. Ya kalo? Nah, itu. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. At-taibu habibullah. Kam wa kam hadis-hadis yang sahih-sahih. Jadi ya'su ini kada boleh, kada boleh sama sekali. Wal ya'su yamna'u minat ta'ahudi. Buktinya orang nang putus asa kada lagi apa, mausahaakan buminya itu tadi. Nya putus asa kada digaduhinya lagi. Artinya ya sudah, apa tak, satayuh-tayuhnya bahasa Banjar atawa ujar bahasa Indonesia kira-kira, napa itu? Nah, apa, nah, artinya ya sudah, biar aja, napa aja kita tah. Masa bodoh, masa bodoh. Kadada lagi kerjaan apa-apa. Nah, jaka istilah orang perang itu sudah melapas senjata, padahal senjata masih ada. Rahmat Allah senjata, syafaat Rasulullah senjata, syafaat aulia-aulia senjata, syafaat orang mukmin pun ada. Aktsiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'atan. Macam-macam lagi masih. Selama hayat dikandung, lintuhut. Sampai ke matinya kita masih disuruh nang hidup-hidup mengirimi. Kita nih mati disuruh nang hidup mengirimi dengan tahlil 70.000 supaya anraqah, yang mati ini supaya lepas dari neraka. Disuruh batahlil nang apa, nang masih hidup disuruh batahlil. Kadada pang jelas ayatnya batahlil kadada. Cuma kan di dalam Quran ada wa ta'awanu. Itu wa ta'awanu bertulung-tulungan. Apakah batulung nang hidup aja, nang mati labih lagi kita tulungi. Wata'awanu di situ. Arwah Guru Sya'rani bahari, urang cukupkah dalilnya urang batahlil, urang baarwah-arwahan tu wata'awanu. Nah. Mesam, Guru Sya'rani mesam, arti mesam tu napa artinya? Kada manyalahkan kalu tah. Seperti anu bamulutan-bamulutan ini, urang cukup aja kah dalilnya? Anu, wa rafa'na laka dzikrak, mesam sidin. Inggih dalilnya. Mesam sidin. Jakanya salah langsung lain gitu. Kalau ini mesam aja, napa artinya? Napa artinya itu? Ada di ayat lain lagi. Napa jar? Walladzina, apa? Ada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Apa artinya? Ya kan? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sudah lawas mati urangnya, sabaquna bil iman itu. Ya kada? Dalilnya jua itu. Malahan kalau aulia-aulia itu lebih memperhatikan kasih sayangnya kepada orang yang susah di akhirat. Kalau susah akhirat, paling dipikirakannya banar dibantunya oleh orang aulia-aulia. Karena apa? Karena aulia itu adalah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu waktu handak naik ke Borak nangis. Ditanya Jibril, "Malladzi yubkika ya Muhammad?" Qala, "Tadzakkartu ummati hal yarkabuna fid dunya aw fil yaumil qiyamah." Hal yarkabun yaumal qiyamah, bukan fid dunya. Saya mikirkan nasib umat saya nanti yaumil qiyamah, hal yarkabun. Nah, sekalipun mantuknya itu yarkabun, tapi mafhumnya itu kan apakah mereka senang nantinya hari kiamat. Disebut yarkabun maksudnya senang. Sebab setiap orang bertunggangan senang. Artinya lazimnya yarkabun orang itu senang. Senang yaumil qiyamah, bukan senang di sini. Jadi Nabi sangat memikirakan kesenangan orang akan datang daripada yang di sini. Di sini dipikirkan juga. Hanya kemiskinan yang di akhirat lebih dipikirkan oleh Rasulullah. Oleh sebab itu aulia-aulia itu niat hati mereka pun, "Ya Allah, seandainya sampian memberi pahala niat saya, bagi-bagikan kepada seluruh umat, seluruh dunia, seluruh dunia." Niatnya aja, apalagi ibadahnya. Nah, ada nang baca Quran dua hatam sehari, dua hatam semalaman, empat hatam. Gasan siapa niatnya dan pahalanya? Gasan samunyaan dunia, bukan inya aja. Sebab urang tu masya Allah tahu banar nang ngaran wa ta'awanu, tahu banar nang ngaran babuat baik. Apalagi kalau pahala itu tadi kawa merata. Kalau duit kita membagi kada bisa merata. Kada bisa. "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim." Kalau dengan duit aja kada bisa, tapi kalau dengan akhlak bisa merata. Nah. Iya, nang bingung dalam kubur tah, mbahnya mati, kanapa jadi bungkusan saling banyakan dapat? Bungkusan Quran, bungkusan apa namanya, anu, bungkusan dalail, bungkusan Bukhari, bungkusan macam-macam. Padahal unda kada umpat masalah membaca, kada umpat hadir, kada umpat. Toh pahalanya kanapa dapat? Oh, sakalinya urang nang bagawi-gawi nitu badoa, "Ausil sawaban misl ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslim, khususan man la zaira wa la dzakira lahum." Nang mesannya diulah urang rumah. Mesannya diulah urang rumah. Artinya dipacul mesan, dijual tanahnya, diulah rumah. Kasihan, jangan ada nang mahauli, jangan ada nang maziarah. Mun ada nang maziarahi, ada makam di situ, urang bapikir handak menggusur dan sebagainya. Karena kada tapi digaduhi, lalu macam-macam itu. Nah, ini ruhnya ini nang diberi ila arwahi, ila ruhi, macam-macam itu tadi. Jadi imung nang mati-mati di kubur tu imung dan mohon, "Ya Allah, sebelum digusur tanahnya, mohon syafaat pian, syafaat daripada Rasulullah atau rahmat pian, pindahakan urang tu dulu pada situ." Dipindah ka lain, ditabuk kadada lagi, rambutnya kadada, sabab sudah doa nang hidup itu dipindah, jadi kada apa-apa lagi. Nang manabuk kada badosa, nang ininya sudah pindah. Imung, nang ininya himung dipindah, nang ininya imung kada badosa. Dua-duanya itu masya Allah. Siapa urangnya kada tahu. Aulia itu sirrullah fi khalqihi, rahasia Allah dalam makhluknya, kita kada tahu. Cuman nang salahnya kita mengaku aku wali, itu kada boleh. Kada boleh. Apabila mengaku aku ini wali, lihat di dalam Asbabur Riddah, lihat di dalam napa kitab Irsyadul Ibad, itu boleh jadi tandanya su'ul khatimah nantinya. Asal jangan mengaku aja. Kalau orang yang menyebut, itu sudah alsinatul khalqi aqlamul haq. Itu berarti Tuhan yang ngecap. Pertanyaan, hal yajuz lil wali an ya'lama annahu wali? Apakah boleh si wali itu tahu dirinya wali? Jawabnya, yajuz. Boleh. Boleh. Apa hikmahnya? Supaya dia itu bertambah syukur kepada Allah. Bukan supaya ujub dan kibir dan macam-macam. Supaya bertambah syukur kepada Allah. Kalau orang syukur kepada Allah, dia tidak memandang wilayahnya. Sebab wilayah itu aghyar. Aghyar. Arti aghyar apa? Zulmah. Arti zulmah apa? Kada maujud. Salama nur itu ada, salama nur ada, zulmah kada bakal ada. Kalau nur terus-terusan ada, datang di mana zulmah timbulnya? Tidak ada. Adanya zulmah di mana? Apabila sudah yakin nur itu nang ada, zulmah itu adanya di mana? Jawabnya, di khayal banar sahaja. Khayal aja. Jadi wujudnya itu aghyar khayali, bukan hakiki. Di situlah orang yang cinta kepada aghyar, orang itu ngarannya mengelamun. Sebab itu cinta kepada nang dihayalakan aja. Nah, karena cintanya kepada hayalan, di situlah dia mendapat sedih dan duka cita. Hayalan. Hayalan. Nang kaya anak kari, hayalan aja wujudnya. Anak kari, waktu panas di atap rumah itu kan seperti air. Seperti air. Tapi kalau didatangi, dijapai, kadada bandanya. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dzam'anu ma'a. Sebab itu aghyar. Hatta idza ja'ahu. Hah? Apa? Yahsabuhu dzam'anu ma'a. Hatta idza ja'a. Apa? Nah, hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'an. Habis, wa wajadallaha indahu ay makanahu. Maha suci Tuhan di tempat. Fawaffallahu hisabah, Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Au kadzulumatin fi bahrin lujjiyin. Zulumat jamak, fi bahrin lujjiyin lagi. Nggak bisa dilihat, dia khayal semua. Orang yang suka kepada zulumat, pertama zulumat, kedua fi bahrin lujjiyin, susah terus, pusing terus, tambah cintanya meningkat, tambah pusingnya meningkat. Sebab itu kalau zulumat sudah memusingkan. Bahrin lagi, lujjiyin lagi, yaghsyahu maujun min fawqihi maujun, sahab. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, masya Allah. Idza akhraja lam yakad yaraha. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, wa man lam yaj'alillahu nuran fama lahu min nur. Aulia itu tadi mengikut Rasulullah. Yang paling dibantu mereka, yang paling diharapkan mereka kepada Allah, kepada orang yang masakin fil akhirah. Orang yang fuqara fil akhirah. Li'annahum muttabi'un Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Tadzakkartu ummati hal yarkabuna yaumal qiyamah." Jibril ja biidznillah ta'ala, qala yauma yuhsyarul muttaqin ilar rahman, nahsyuru, yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafdan, wa nasuqul mujrimin ila jahannam wirda. Insyaraha sadruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man huwal muttaqun? Ya'ni al-mu'minun. Yauma nahsyurul muttaqin, yauma nahsyurul mu'minin. Li'anna taqwa thalathu maratib. Al-martabatu taqwa syirik. Yakni yaqul asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hadza taqwal awwal, taqwa syirik. Dakhal fi hadhil ayah, yauma nahsyurul muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'din taqwa al-ma'asi al-zahirah wal batinah. Wa ba'din a'la ma yakun min taqwa hadza tarku ma siwallah hatta nafsuhu la yara illallah, yara Allah billah. Hadza taqwa, a'la taqwa. Nah, itu. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Semua bagian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal takwa syirik, yaitu yakun asyhadu. Wajadna amalahum yadhunnu ka'amsalil jibal, ghaira annahum yashhadun an la ilaha illallah wa anna Rasulullah, fa yaqulullahu ta'ala azza wa jalla, wa izzati wa jalali, la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba bi. Adkhiluhumul jannah bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi rahmati, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-asya, masya Allah, wujidat li wujudi nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi. Adkhiluhumul jannah bi rahmati. Ya a'azza jawahiril uqud wa khulasata iksiri sirril wujud, madihuka qasir walau jalibul madrud. Madihuka qasir walau jalibul madrud. Wa wasifuka ajizun an hasri ma hawaita min khisalil karam wal jud. Al kaunu isyaratun wa antal maqsud. Wa antal maqsud. Ya asyrafa man nalal maqamal mahmud, wa ja'at rusulun min qablik lakinnahum birrif'ati wal ula lak syuhud. Ahdhiru ma'asyira dzawil albab hatta ajula ilaikum araisa. Allah, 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 Allah. Kam wa kam hadza? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adkhiluhumul jannah bi rahmati. Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi enggak boleh putus asa, apalagi memutuskan asa kepada orang. Enggak boleh. Artinya laku tingkah kita itu sehingga orang jadinya putus asa. Itu harus kita jaga betul-betul batas itu. Batas itu jangan sampai urang sekolah itu jangan sampai ampih sekolah gara-gara gurunya kejam. Sehingga inya ampih lagi sekolah. Jangan sampai memutuskan asa kepada orang. Ada batasnya. Kan ada batasnya. Sebab itu ya'su tadi, masya Allah, itu paling berat daripada termasuk akbarul kabair, al-qunutu min rahmatillah. Artinya kita bacakan di dalam kitab Arba'in, ya kah? Yang awal judulnya Irhamu man fil ard. Maksudnya, jabarannya itu pertama, jangan memutuskan asa kepada siapa pun. Jabarannya. Jangan sampai menjadi abid al-muqannit. Nah, nantinya Allah pun memutuskan rahmatnya kepada abid kita. Abid, tekar abid itu kada gampang. Menurut ujar urang jua, manusia ini jahil. Diperintah supaya liya'budun. Supaya liya'budun. Kada bisa urang ya'budun kecuali ilmu dari dahulu. Nah, menuntut ilmunya ini ja kada kawa sehari. Ayo, kada sanggup sehari. Oleh sebab itu Allah Ta'ala mencontohkan, setiap kerjaan itu kada bisa tuntung sepenjadi, walaupun kawa kita menuntungakan sehari, jangan diulah sehari. Allah Ta'ala sanggup maulah dunia, langit dan bumi ini sekejap sanggup, kenapa jadi fi sittati ayyamin? Jadi sampai 6 hari, itu artinya ta'liman li ibadihi, supaya at-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Di sini. Dan supaya kalau kita batarap itu, satu tarap satu pahala, satu tarap satu pahala, supaya banyak sawabnya. Dan supaya kawa melaksanakan a'ti kulla dzi haqqin haqqahu. Seperti kita beribadah, supaya jangan putus asa nafsu kita beribadah. Apa kata Rasulullah SAW? "Walan yusyadda hadzad din rajulun illa ghalabahu." Siapa aja nang mau keras mengerjakan suruhan agama, pasti dia putus asa, kalah. Kada kawa. Ala itu ujar Rasulullah, "Fasaddidu wa qaribu." Kerjakanlah ibadah yang menghampirkan Allah, qaribu, kerjakan ibadah yang mentaqarrubkan kepada Allah, tapi wasaddidu, sedang-sedang. Bagaimana caranya sedang? Masih lagi kita ragu-ragu, kita orang awamul awam, ditambah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bil ghadwati war rauhah wa syai'in minad duljah. Alaikum bil ghadwati war rauhah wa syai'in minad duljah." Kamu melaksanakan supaya hasil maksud, nang kaya apa pun maksud bisa hasil, alaikum bil ghadwah. Sasudah sumbahyang subuh sampai timbul matahari. Hah? Begitu. Nah, itu. Kemudian warrauhah, sebelum maghrib sedikit, sebelum maghrib duduk. Tawajuh kepada Allah. Ya, jam 6 kah, kurang sapat jam 6 kah? Atau ada yang mengatakan lagi antara maghrib dan isya. Itu maksudnya rauhah. Nang kebanyakannya dua-duanya dari sesudah asar sampai ke isya namanya rauhah. Itu sudah masyhur di mana aja, Hadramut kah, Jakarta kah, Surabaya kah, apakah, rauhah, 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 rauhah. Apabila waktunya rauhah, ba'dal asar ilal isya. Itu. Satu waktu lagi, wa syai'in minad duljah. Sebelum subuh sebentar waktu. Sebelum subuh. Sebelum azan subuh, ada sedikit istighfar teh, sholatul lail teh, istighfar teh. Di situ ada sedikit. Kemudian terus subuh sampai timbul matahari. Nanti sebelum maghrib atau sudah maghrib sampai isya. Kalau dimulazamahkan demikian, asal niatnya ada, wa innama likulli amalan di hadis Nabi ini kita memakai Nabi, hasil semua maksud, hijab nggak ada lagi. Memang hijab itu hakikatnya nggak ada. Yassiru wa la tu'assiru, wa basyiru wa la tunaffiru. Jangan sampai nafsu kita putus asa karena keberatan gawian, karena kebebaratan banar. Lalu inya dulak, lalu inya putus. Berarti akal kita itu masih kurang ilmu ngarannya. Itu aja katanya Rasulullah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, "Alaikum bil ghadwati war rauha wa sunnah." Ini adalah di dalam Quran juga ada. Ada dalam Quran. "Wasta'inu bis sabri was salah." "Wasta'inu bis sabri was salah." Coba lihat, kalau salat itu paling banyak berapa rakaat? Cuma empat rakaat paling banyak. Atau sembahyang sunat paling banyak 11 rakaat witir. Berapa jam ada? Artinya jangan terlalu juga waktu itu banyak macam-macam supaya nafsu kita itu. Dan kalau banyak banar memakai waktu, kalau banyak banar ibadah, mungkin di hati kita itu ada syiriknya, berpegang kepada ibadah itu, berpegang kepada mujahadah itu. Halus sekali. Nah, ini semuanya, masya Allah, orang-orang dahulu kala, dahulu kala itu. Yang penting, yang penting dekatnya itu. Dekatnya itu yang penting, dekatnya. Dekatnya. Dekatnya itu yang penting. Man la garub li ahlil ma'rifah ma garub. Habib Ali sahibul Maulid di dalam Baiyah qasidahnya nang habisannya huruf ba. Man la garub li ahlil ma'rifah, leh, apa, lahlil ma'rifah. Man la garub lahlil ma'rifah ma garub. Kalau mau ma'rifat, garib ahlil ma'rifah. Takun fi hadratihim wa tuktab rihlahum fi diwanihim. Ada yang penting. Nah, ini. Al-jalisu, apa, anu, al-jalisu apa? Al-jalisu salih khairun minal wahdah. Al-jalisu salih khairun minal wahdah. Yang penting mujalasah. Mujalasah yang penting, dudukan. Itu yang penting. Kalau duduk sama Allah, baca Quran. Kalau duduk sama Rasulullah, baca maulid atau salawat. Kalau mau duduk sama aulia, baca manaqibnya. Kalau nggak bisa membaca Quran, orang lain yang disuruh baca Quran, kita duduk mendengar, berarti kita duduk sama Allah juga. Nggak bisa baca salawat, suruh orang baca salawat, kita duduk mendengar juga. Nggak bisa membaca manaqib, panggil orang yang bisa baca, kita mendengarkan. Alangkah bagusnya anak kita ada yang ahli Quran satu, ahli baca manaqib satu, ahli baca hadis satu, kita kumpulkan, kita Al-Fatihah. Pahabisannya nang kurangnya ini, Rabbana taqabbal minna. Anaknya senyaan ada kumpul sini. Masya Allah, ya khair buyut. Kalau sudah punya anak begitu, ada yang bisa baca Quran, ada yang bisa baca hadis, ada yang bisa baca salawat, ada yang bisa kumpul cuma empat orang atau tiga orang aja cukup sudah di rumah. Kapan waktunya? Itu tadi, alaikum bil ghadwa warraha syai'in dulja. Masya Allah. Untung. Kan begitu harapan kita supaya punya anak, ada yang bisa membaca kitab-kitab kuning untuk dikumpulkan. Husin Ali begitu. Setelah dia ngaji sama Sarwani Abdan, dia maulah rumahnya begitu. Nggak ada orang lain, anaknya, istrinya. Dia baca maulid, dia baca manaqib, dia baca kitab. Yang mendengar anaknya, istrinya, baca doa. Habis makanannya ngaran sarumahan babarang aja. Mun bakiau urang lalu bamacam-macam makanan. Asal ada bamakan, it'amut ta'amnya asal ada. Itu Husin Ali. Nah, mau dibacakannya jua. Tapi yang sangat dipentingakannya adalah Kifayatul Atqiya. Hobinya Kifayatul Atqiya, Husin Ali itu Kifayatul Atqiya berjalan. Wal uzlatul aula ila qasril zaman. Au khawfa min fitanin bidinil mubtala. Hah? Husin Ali, Masya Allah, itu orang minta saksi'i lawan baju, minta saksi'i lawan apa? Lawan itu apa? Lawan itu sabun, minta saksi'i lawan Nabi Khadir. Setiap dia datang ke banyu, Nabi Khadir ada. Lalu itu sabun diricik-ricik halus-halus. Asyhidu ayyuhas sabun, isyhadu ayyuhas sabun, isyhadu ya Khadir, isyhadu ya ma anni Husin bin Ali. Jadi awal-awal yang menyaksikan inya ibadahnya itu banyu kan, awal-awal kita handak bahan sumbayang makai banyu, kita handak apa-apa makai banyu, sumbayang kan banyu, banyu itu awal sahid. Itu begitu orangnya Husin Ali, Masya Allah, kada babungulan orang alim. Nah, asal menyaksikan ibadahnya banyu, karena banyu itu asal daripada sesuatu. Awal ma khalaqallah al-ma. Hadisnya, tapi kalau Qur'annya, wa ja'alna minal ma kulla syai'in hayyin. Ma'ul hayat yakni nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alna min nuri Muhammad kulla syai'. Hayyin itu maksudnya maitibar yang hidup, padahal yang mati pun dijadikan situ jua. Karena yang hidup ini manfaatnya kawa disebut hayyin. Padahal yang mayit termasuk di situ jua asalnya. Ah, itu tadi. Masya Allah, kan ini babungulan pang. Nah. Ulat kenapakah? Fayatruka la mahalata tafaqqudal ardi wat ta'aba fi ta'ahudiha. Pasti inya kada mau maharagusi tanah nitu. Kada mau bauyuh-uyuh memeliharanya. Habis mun kada cagar bahasil jua, ya kada? Kada cagar bahasil jua. Nah, ada'un warraja'u mahmudun. Harapan itu mahmudun. Kada pernah kada dipuji. Artinya, apabila urang ada punya harapan di hati, dipuji oleh Allah. Kada usah nang lain mamuji, Allah aja mamuji cukup. Urang nang ada punya harapan, Allah mamuji, keuntungan. Nang lain ini andai kata kada mamuji jua, memang nang lain kada ada jua hakikatnya. Perlu apa kita minta puji lawan hayal gitu? Asal Allah aja mamuji, tuntung. Allah Ta'ala bersifat ilmu, nang lain pada Tuhan, napa sifatnya? Ah, coba padahakan, coba padahakan beilmu, luput sudah. Nang lain pada Tuhan, andai kata ada jua diadakan Tuhan, sifatnya cuma dhanniyah, cuma kira-kira. Nang ilmu tu Tuhan, Tuhan kada boleh dipadahakan bersifat dhan. Kalau makhluk memang bersifat dhan, karena kada bisi ilmu. In yattabi'un illa dhanna. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Hah? Ya kah? Jadi, warraja'u mahmud. Aulia-aulia itu luas banar dadanya, guru. Luas banar dadanya. Itu Habib Umar Al-Muhdhar, ulun mendengar kisah daripada bubuhan Al-Muhdhar jua. Sampai sidin tu baucap wasiat, "Kalau aku habis umur, tanam di Mahalluz Zunat." Pertama sidin itu yakin bahwa juzuk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini rahmatan. Baharaan kalau juzuk itu ada di Zunat situ, selamat semunyaannya. Itu pertama. Dan sidin yakin bahwasanya apabila di situ selamatnya itu juz ayyuhal mu'min faqad atfa'an luka lahabi. Tahan sidin. Nah, lagi tambahannya sidin tawadhu, merasa di bawah dosa lebih jahat daripada Zunat. Merasa dia lebih jahat daripada Zunat. Nah, begini, masya Allah. Nah, karamah ya Umar Muhdhar. Warraja mahmud, mahmudun. Li'annahu, karena raja itu ba'ithun, itu yang selalu, apa bahasanya urang ini tak, anu, ba'ithun ujar kita napa itu ngarannya, menggerakkan segala macam, menggerakkan segala macam. Ya kalau mun ada harapan tu kan lalu napa, ada napa bergerak tuh. Lamun putus asa adalah bergerak, kada ada lalu, kada ada bergerak napa-napa. Wal ya'su, bermula putus asa, mazmumun, dicela oleh Allah. Jadi kalau ada di hati seseorang tu putus asa, Allah mencela kepada inya. Dicela Tuhan, ibarat karis tu napa ngarannya? Ya, umpama walaupun karis itu ngarannya sempana cerita jua, tapi katuhaan banar, kadada fungsinya. Pun anjing batagar, artinya kadada fungsi, katuhaan banar. Mazmumun wa huwa didduhu wa huwa siya'sun diddul raja. Li'annahu sarifun al amal. Nah, karena si putus asa ini menegah kita bekerja. Ya kalo? Mun urang putus asa, maulah bagawi laginya. Kada bagawi laginya. Jangan bagawi, makan mogok. Kerja kan mogok. Kalau urang ada rajanya, masya Allah, urang menuntut ilmu ada rajanya, walau 10 tahun kelas di situ-situ jua kada mau benaik, ya kan? Ada aja kawal. Guru nang malajari itu di mana? Tetap sekelas di situ jua kalo guru lagi. Nah, jadi ada aja kawan biar tertinggal 10 tahun ada aja kalau ada punya harapan kada bakal tertinggal, kada naik kelas, ampih sekolah. Hah? Dah aja nang nyawa beta jua aja sekolah sudah supannya 10 tahun di situ-situ nyawa kada naik, kawalnya naik berataan. Halus-halus awaknya, ganal-ganal sudah. Kada mau naik jua kelas. Napa nyawa situ? Apalagi nyawa keturunan urang alim kadada jua jar. Nah. Jadi ini ngarannya nangapa pulang ini maginnya manambahi urang putus asa. Sudah urang putus asa ditambahnya kuat, yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwajan, itu ngarannya. Urang garing mintu jua. Hah? Kada kisah lagi nyawa jar. Nyawa kada kisah baik lagi nyawa ini, kada ada lagi sudah. Ini nyawa sudah ihmil. Ihmil mam nyawa jar. Tinggal pusnya aja lagi. Mamutuskan asa jangan. Insya Allah ikam sigar aja. Dan panyakit itu kita sama-sama yakin. Ikam semalam pada jolok, ujar ikam kan panyakit kada mamatii. Nah, kan mintu, jadi sigar. Sigar inya jangan, bah, anu ikam lakas-lakas saja nah ini. Nah, apa? Sakalinya nang maucapkan lakas-lakas nang badahulu. Nah, ya kalo, nah, utang saling banyakan, jangan putus asa. Ya kalo, gampang aja bayarnya, macam apa? Ulun pinta aja lah. Iih, nah, tuntung. Rame. Sabab urang nang mautangi urang ini disuruh Tuhan apa? Urang nang mautangi urang nah disuruh Tuhan baapa? Ujar Tuhan, "In kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah, wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Lamun urang nang bautang itu kada kawa bayar, tunggu waktu sampai dia kawa bayar. Kapan aja. Jangan ditagih-tagih. Nah, itu. Ini nang mautangi nih. Wa an tasaddaqu khairun lakum. Lamun kamu bayar sama sekali berataan, itu nang khairun lakum, nang manyababakan kamu mati baiman. Nah, apalagi ada lawangan cagar mati baiman ada, masuki. Nah, itu. Bariakan aja. Kasian urang nang tautang kada kawa bayar, kasian. Kasian inya. Wa an tasaddaqu, napa tadi? Khairul lakum in kuntum, kada bungul. Baik kuntum ta'lamun, artinya amun urang kada bungul kan. Di mana amun kita kada mambariakan? Di mana bungulnya? Partama kita mamikirakan managih. Urangnya kada kawa bayar. Salama kita mamikirakan tu pusang aja kita. Di situ bungulnya kita. Di situ kada bailmunya. Artinya in kuntum ta'lamun, bariakan, bila dibariakan kita kada managih lagi, urang anu kada mikirakan lagi bayar. Di situ kebaikannya. Nah. Gitu. Masya Allah, luas dadanya, artinya mencariakan jalan supaya jangan ada satu pun yang selalu menuju lurungnya asa putus. Nah, itu. Ini kita nih babnya bab roja kalo. Nah, lawan khauf nang ditangati adalah putus asa. Nang ditangati adalah putus tujuan roja, ya kalo bagawi, itu tujuannya roja itu bagawi. Nah, itu. Adapun khauf akan datang. Cuma walaupun akan datang, apa salahnya kita sebut tujuan khauf itu? Tujuan khauf ya kah? Tujuan khaufnya, ya kah? Supaya jangan merasa bebas. Itu aja tujuannya, jangan merasa bebas. Jadi merasa bebas itu jangan, ya kalo? Nah itu, anu, nganggur jangan. Menganggur jangan. Kalau urang bahari membaca Quran, guru, malam dua khatam, siang dua khatam. Kita baca Quran, Qul huwallah enam kali siang, enam kali malam, sama dengan berapa? Tiga kali Quran sama dengan satu khatam. Enam kali sama dengan dua khatam. Ya kalo, mengamalkan hadis Nabi, mbah kada kawa pang mulai Alif Lam Mim sampai Nas. Buliki pulang, siang dua khatam, malam dua, kada kawa. Quran aja baca, angka Qul huwallah baca. Tiga kali Qul huwallah sama lawan sahatam. Pahalanya aja ah. Tapi sama lawan sahatam nang Qul huwallahnya ditinggal. Ya kalo? Nah. Itu kalo ya? Hah? Nah, minta. Mbah kada kawa pang. Dimapa pang? Ada urang manangis banar, hanyar masuk Islam. Ada jua nang keturunan Islam, tapi kada tahu di Islam. Sangkanya Islam sahadat aja. Uma guru, kada kawa bagaul guru ai. Kasasupanan kada kawa bagaul, apalagi urang baundangan, cagar baca Quran tadarus, maginnya kada kawa, urangnya buta kakap. Kakap sudah buta badahulu. Jadi ujar wali, ai, ikam kada perlu nang tika macam-macam bahimat-himat nitu, apalagi sudah Tuhan ini nang diwajibakan Tuhan, kita balajar Quran gasan sumbahyang Fatihah haja. Pabila Fatihah bisa sudah ikam. Sakali mambaca enggak ihdinas siratal, ikam bulih haja ihdinas siratal gasan ikam sarongonan. Habis kada kawa lagi. Amun nang model Arab Abdul Basit nitu kada kawa, urang sudah insya Allah, insya Allah, itu macam apa gitu urang. Sudah nang kaya itu memang aja sudah kada kawa apa lagi. Nah itu, agama Islam itu mudah aja, kada pina nang bangalih-ngalih kada, kada babarat-barat kada, ya kalo? Itu tadi. Ini kan babnya, bab roja ya kalo lah. Ada khauf tadi, nang ditangati putus asa, inya khauf tadi bisa ya. Khauf kababanyakan takutan bisa putus asa. Nah ini bahayanya kena. Bahayanya urang takutan tu bisa putus asa. Katatakutanan bisa putus asa lalu, katakutanan. Sababnya bisa jua inya takutan sarongonan, tapi kabangatan takut, jadi putus asa. Atawa nang manakutani ini kababangatan manakutani, napa ada urang pada hilang gitu, urang taka dalam lalu tasambunyi. Matinya ujar Tuhan, "Nabbi ibadi Muhammad, ikam gauli hambaku." Sampaiakan, amun urang manyampaiakan kada bagaul, kada lah. Rasulullah itu sidin manggauli lawan siapa aja. Hikmahnya manggauli gasan manyampaiakan. Matinya Rasulullah itu, "Inna arsalnaka syahidan." Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan. Unda mautus nyawa jar Tuhan syahidan hadiran. Nyawa itu manghadiri. Urang manghadiri kan ada, di sini ada, sini ada, sini ada. Guna apa manghadiri? Artinya manggauli. Nah, di sini muamalahnya Rasulullah. Di mana-mana Rasulullah itu muamalah manggauli. Sababnya apabila kada digauli, kada kawa manyampaiakan. Aja. Ya, tentunya terus-terusan. Terus-terusan. Apa Rasulullah itu diutus kepada kita ini, menggauli kita ini, syahidan wa mubasyiran. Bergaulnya itu pertama senjata yang dibawa Rasulullah, mubasyiran, membukakan dada orang, menghibur orang. Wa nadhiran terakhir. Kalau orang sudah kuat hatinya, kita pukul kada apa lagi. Mun orang belum kuat, iya nang bukah lalu. Ya, nang putus asa tadi. Nah, berapa tahun mubasyirannya? Kada ada di situ menyatakan sekian tahunnya, kada ada. Nah, itu kan adab ngarannya itu hablum minan nas. Aulia itu lebih mengetahui masalah ini, muamalah lebih mengetahui. Dibari Tuhan lebih jua pada nang lain bahannya itu tadi. Rasulullah sudahnya. Jadi syahidan menggauli, kemudian mubasyiran, caranya tuh tabsyir. Hanyar nazir badudi. Ya kalo? Hah? Nah, dengan basyirnya, dengan syahidnya, hudurnya artinya nah, dengan syahidnya, dengan basyirnya, dengan nazirnya, semuanya itu da'iyan ilallah. Orang tertarik semua. Nah, dengan adanya beliau bergaul, orang tertarik. Beliau menghibur, tambah tertarik. Beliau kena inzar, lebih tambah tertarik lagi. Guru Semen itu celeng-celeng matanya, muntungnya halulung-halulung, tangannya tang, ilatnya iya, tapi orang tambah tertarik. Itu da'iyan ilallah. Artinya sampai kepada mutabaah, da'iyan ilallah. Tidak lari orang dipukulnya. Nah, ini kita paham, ini khalifah sampai di da'iyan. Ada nang khalifah cuma syahidan aja. Ada nang khalifah sudah meningkat kepada basyiran aja. Ada nang sampai kepada naziran. Ada nang syahidan wa naziran mubasyiran, tadudi tapaling. Mutabaahnya tabalik. Badahulu nazir hanyar basyir. Padahal syahidan wa mubasyiran dulu, baru wa naziran. Ataf kan ma'tuf, sudah paham aja berataan. Wa da'iyan ilallah biiznihi, baru wa sirajan munira. Itu hasil daripada semuanya. Nah, itu khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kada sempat menemuni, jadi rasa rawan. Kada sempat menemuni lawan Rasulullah nang bujur-bujur tadi, nang syahidannya wa mubasyiran wa nadhiran. Cuma kita baiman, Rasulullah tu syahid, kita baiman walau kada melihat. Yu'minun bil ghaib bima ghaba anhum, kita kada melihatkan mata, tapi kita yakin Rasulullah itu syahidan, Rasulullah itu mubasyiran, Rasulullah nadhiran, Rasulullah itu da'iyan, Rasulullah itu sirajan, kita yakin aja itu. Yu'minun bil ghaib, walau kita kada melihat. Cuman orang nang kada melihat ini diberi keistimewaan dulu. Nang melihat kada, kaya mendengar kada, bisu pulang. Diberi keistimewakan, inya tu merasa gerah. Merasa. Ya, ka ada orang tu datang di higanya, inya merasa. Zauk inya ada. Ah, ini Rasulullah nah. Rasulullah datang nah. Rasulullah nah mahibur nah. Rasulullah nah anu kan, nah, hati-hati, hati-hati. Nah, Rasulullah nah nang lakasi anu, lakasi anu, lakasi anu, dah iyalah. Merasanya si nang buta, buta tuli ini merasa masih ada zauk lagi diberi Allah Ta'ala. Kenapa jadi zauk diberi? Imannya la yu'minul ghaib. Lamun orang kada percaya Rasulullah itu hadir di mana-mana, sudah badahulu kada percaya, macam apa biar matanya melihat, maginnya kada merasa. Karena suudzonnya di hati. Wa dzalikum dzannukum alladzi dzanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Allah Ta'ala kan, kalau Rasulullah itu syahidan, Allah Ta'ala kan, Allah Ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Maginnya, maginnya, aina ma kuntum. Terserah lawan mahabbah. Kalau orang cinta lawan Allah, Allahnya di mana inya berada, Allah Ta'ala di mana ada, di mana ada pusangnya, di mana ada ka anu, kaidangan, oh, kaidangan ja, kesapian. Kan kalau kita sendirian tu kesepian, datang di mana sepi, mun nang wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mana kesetiannya? Ya kalo? Jadi lamun kita balum marasa lagi nang ini, nang ma'iyah ini nah balum marasa, kita balum lagi. Nah, iya tak? Nang anu, nang sepatu habis tahambur, nang kayu di salayan habis dihamburkan. Ujar cucu, kenapa kayu pian ni hari ini? Tahu kenapa? Nah, yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yaumin huwa fi sya'an. Yas'aluhu man fis sama, ay yas'aluhu as-samawati wa man fiha, wal ardu wa man fihinna. Yas'alu, terus-terusan meminta lawan Tuhan. Hah? Allah Ta'ala yang dipintai kacang apa? Kulla yaumin. Sidin setiap masa membari terus, mengabulakan terus. Kita handak bapander A, keluar A. Siapa ngabulakan? Handak bapander U, keluar U. Handak bapander la ilaha illallah, keluar la ilaha. Handak hati pulang membaca Allahu Allah, keluar Allah Allah. Handak membaca Hu Hu, keluar. Itu kulla yaumin. Allah kabulkan terus. Kita handak damintu, kawa. Kita handak damini, kawa. Kita handak damitu, kawa jua. Handak baraba, kawa. Handak ka kiri ka kanan, bahereng batiharap, sudahnya. Handak mintu-mintu, sudahnya. Walhasil dikabulakan terus. Yes, kulla yaumin huwa fi sya'an. Apa ada urang minta itu? Lamun dasarnya kita wa khuliqal insanu dhaifa, la haula wala quwata. Bahkan apa jadi kawa baitu bini? Nitu menulungi tahu kah? Satiap nitu menulungi terus. Kulla yaumin huwa fi sya'an. Jadi nang ada ni syu'unuhu sebenarnya. Itu artinya jumlahnya syu'unuhu sebenarnya. Wal alam syu'un la tukatsir hamma kama qaddir yakun. Wal alam syu'un. Wal alam syu'un, syu'unuhu. Kalau syu'unuhu nang aslinya memang qadim, syu'unuhu nang panjijinya memang hadis. Kalau ingatan ke atas itu kita ingat lawan nang suluhi. Kalau nang kamari ingat lawan panjiji. Habis ya sudah. Habis saja. Walhasil wal alam syu'un la tukatsir hamma ma qaddir yakun. Law wa lam wa kaf qaulu dzil hamma. Tidak ada lagi kata-kata jaka anu. Hah? Kenapa jadi anu? Nang kenapa lah jadinya? Coba ya, Pak, kada ada lagi nang law, nang itu, kada ada lagi. Kada ada lagi kalau orang sudah mengerti. Nang manusia ini la haula wala quwata jua. Wal alam syu'un. Kulla yaumin huwa fi sya'an. Kalinya kulla yaumin, Allah Ta'ala di dalam syu'un bukan minta. Artinya Allah Ta'ala tu samunyaan tadi mangabulakan, Allah Ta'ala ya bilang samunyaannya, samunyaannya, bah. Ya berjalan. Nah, isinya kitabnya sejarah. Tajuzu mutala'atu hadzal kitab hatta al-malaikah. Setiap malaikat itu kalau bisa membaca kitab, bisa lah. Hah? Kada urang nang bubuhan ruhaniyah nabi-nabi ja nang kawan itu, nang tidak ada hamuk daur, tapi isinya Allahu Akbar. Datunya aja dah terima kasih, bingung. Bingung datunya. Nah, apa ngaran kitabnya? Malah itu aja tadi, itu aja tadi pasti. Sudah cinta. Walhasil wa huwa ma'akum tadi tah judulnya, dalilnya, nasnya. Jabarannya aja nang bilang, "Ya Allah." Aina ma kuntum, tidak ada kesepian kita. Rahat sumbahyang kah, berdoa kah? Sebab kalau Tuhan tu kada maana, sumbahyang tu kada mawujud. Sebab nang kita handak badiri, terjadi badiri, siapa nang menolong? Mun urang menolong jauh-jauh, kawa lah. Akal aja menerima urang menolong tu mesti parak. Ya kada? Nah, cuma kita ni melihat kada, ha? Mendengar kada. Cuma untung urang baiman ni biar kada melihat, cuma merasa. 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 Nah, merasa kalau, merasa kalau, merasa kalau, merasa nang pertolongan urang tu merasa. Nah, asal yakin dulu saurang ini daib. La haula wala quwata. Lalu inya badiam, nah, badiam ini lah ya kalau tulungan urang. Umba kita kawa lah badiam, kada kawa pak badiam, nah marasa tulungan urang. Bagarak kada kawa jua pak bagarak. Marasa lamun baiman. Amunnya kada baiman atau imannya tatutup. Nah, itu ngarannya lali. Nah, gula, gula lali. Marasa, masya Allah. Hinak aja dah, hinak. Mun pian memasukkan hinak, ayo masukakan. Guru Hudari. Ya, Al-Muhtaram. Coba masukkan hinak pian, tarik. Terus, terus, terus. Nah, ada kawa. Ujar Guru Hudari, unda kada kawa menarik hinak. Itu Tuhan nulung. Berarti mun menarik kada kawa, mungkin mengeluarkan kawa, keluarkan. Hambus. Terus. Kada kawa jua, berarti nang mamasukakan Allah, nang pian cuma punya rencana, aku handak mamasukakan, aku handak mengeluarkan rencana, mun Tuhan kada ngabulakan, yas'aluhunya pian handak memasukkan, mengeluarkan, nah, huwa fi sya'ninya Allah memasukkan, Allah memasukkan, habis, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, habis. Maka di hinak situ jua mun handak kita itu memasang jaring. Urang pasang jaring, lamun luput pasangannya, burung itu nah mambujur jaring, diherainya meherai. Kada mau, kada mau ujar bubuhan penjaringan. Kada mau menampuh. Menampuh kada mau. Nah, jadi pasang jaring kemari. Ya kah? Kada mau nampuh pulang. Ada nang pintar, pasangnya jaring sakulilingan. Maka mana lagi mesti menampuh? Mesti pabila sakulilingan jaring, mesti ditampuhnya. Maka urang manjaring itu kada mau bulan tarang, buktinya siang kada ada nang jaring. Ya kada? Nah, barang bakadap kita kada tapi melihat, apalagi inya menampuh mulai di belakang, diulahakannya guru akal. Lalu jaring itu pakai tali, tali itu di tangannya, ada yang diandak di batis ini nah. Pabila burung itu biar kalawar lain kali burung melanjat jaringnya merasa, lalu dilapasnya aja itu, lalu tapuntal. Nah, ini ada nang mengikuti spesial tu, banyak, banyak bergerak, banyak anu, dia batajaman aja, tapi nya banyak meranjah burung tu, nya meranjah tu pingkut, bapingkut inya, kelihatan bapingkut, kita melapas, puntal inya. Gampangan, urang bisa tarabang. Ngalih nangkap, mun Allah Ta'ala kan mustahil tarabang kalau sama jaring-jaringan. Walhasil hilap mata bangkang lintuhut. Nyaman banar kita mun sudah takana nyaman. Cuma Tuhan mamadahakan pang, jar Tuhan, amun handak kaitu nyawa, nyawa bataubat dulu, amun kada bataubat unda kada nulungi. Taufik itu mangarja ibadah, manjauhi maksiat. Taufik. Tuhan kada maunjuk salama urang nitu kada bataubat habis ya. Matinya jar Habib Ali bin Abdurrahman, pandai sidin lawan tamu kah bapidatu kah. Nang barapa tahun umur Habib Ali bin Abdurrahman? Nang dipandai sidin lawan tamu siapa kah? Hingganya taubat, hingga istighfar. Siapa nang datang dapat nitu kah? Pabila aja datang dapat nitu. Urang dahulu jar urang tuha-tuha tu manya pukul 8 bisukan taduduk di rumah basandar sampai pukul 8 malam. Duduk terus, lawang babuka, dapur luar babuka terus. Siapa aja datang tamu, macam-macam hajat, macam-macam rupa. Duduk ngalawas banar kalu tah lah, jam 8 sampai jam 8. Istirahatnya kan badirinya waktu napa? Makan lawan sumbahyang, lawan bahera, itu duduk pulang nah. Hablum minan nas. Nah, mbah kanapa kada lumpuh? Kada lumpuh-lumpuh ini mun aturannya ginjal apanya berapa kali ganti. Ih, sakalinya mbahnya pukul 8 malam itu, ya kah? Guring. Namanya guring kena pukul 12, 1 bangun. Di situ juga sedang nah. Assalamualaikum. Nah, sampai subuh. Nah, jadi nang ini gitu orang gantian bukah-bukah. Nah, gantian nang gantian itu. Gantian besok. Pon. Kan, tapi maambil mestinya asalnya dapatnya nyamannya itu di waktu sembahyang, baca Quran. Pada saat itu umur 100, Bib lah. Ada nang Habib Umar nang sekarang umur 100 berapa? Labih. Habib Ali bin Abdurrahman 100 labih. Habib Ali bin Husain Al-Attas 100 labih. Habib Husain anu Al-Hamid, Marina Habib Saleh 100 berapa? Banyak, kada ada nang pikunnya. Kada ada nang anu, nang mangalilu muntaha jumu. Wajar mapailu. Kada ada nang mangalilu, kenapa? Ha, nang kacamata baandakan di sini lah, tuhuk mancarii, mana kacamata unda? Bilang hapus anak cucu katuju banar bagaya lawan sudah tuha nang kaini. Ujar nang cucu, mbah nang pian pakaian itu pang, nang sautingnya, ujar. Padahal sababuting, ujar nang cucu, nang cucu, jih, lihat. Nang sautingnya bila nukil, ujar. Nah, artinya wahdaniyah pada kacamata. Nak mencari nang kadua nang mana pulang, artinya. Nah, ngalilu ngarannya itu, ngalilu ngarannya itu nang tahi bisa dimakan apa itu ya kalau lah. Kada ada nang ngalilunya karena Quran itu obat bagi segala penyakit. Penyakit apa aja nang ada di badan kita, obatnya satu aja, Quran. Apabila orang baca Quran, seluruh penyakit ditariknya, diangkatnya, diprosesnya menjadi obat. Penyakit itu diproses oleh Quran menjadi obat. Takunakan urang kasab, tapi kasab isi nang pindang itu. Kalau orang Allah Ta'ala tajalli ke hatinya Khallaq, dengan nama Khallaq, itu orang kasab. Iya, tadi inya melihat penyakit yang ada ini diproses menjadi obat. Jadi penyakit itu jadi obat. Nang memproses Khallaq waktu Allah tajalli dengan namanya Khallaq kepada orang wali itu. Nang dikasihi Tuhan. Banyak aja kan ini sudah. Ha, mbah urang nang di Setelet nitu, tahinya diproses jadi makanannya pulang, ujar habar. Nah, Quran itu wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Adalah madakan minal Quran itu Yasin, ada ada minal Quran. Dari Quran yang mana kau tahu? Berarti itu memproses penyakit yang ada jadi apa? Jadi obat. Kada ada pikun, kada ada macam-macam, masya Allah. Nang nyata dulu orang membaca kalam Allah, nang menolong siapa? Nang dibaca kalamnya nang manulung inya, kalam inya mulia, nang manulung inya labih. Bah, kada usah lagi ya. Itu aja nang nyata lamun urang ada bisi parasaan, artinya anu, apa ngarannya kah? Nah, apa ngarannya? Nang nyaman selalu kan apa ngarannya? Nang ujar wahini lain-lain, langsung enak. Nah, langsung enak, iya, langsung enak, Bib. Nah, itu napa mun mulai pukul 1 sembahyang sampai subuh. Guringnya pang nang pukul 8, pukul 9 tadi sampai ke pukul 12 sedang aja kalau. Paling-paling munnya ada kurang nang tadi kena tah, mbah subuh sedikit-sedikit tekalap-kalap, mbah itu buka rumah. Nah, nang dipender itu pang menyuruh urang bertobat, istighfar. Urang kasing dulakan, andai kata dulak jua 100 ikung nang datang, ini kan datang lagi, tapi 100 kan banyak jua wiridnya. Hah? Kalau sifat 20 nang dilajarkan sidin lawan tamu-tamu tu karangan guru sidin Habib Usman Batawi. Nang kita baca babinian isuk nah, nitu aja nang dibaca sidin lah Habib Ale. Munnya ada urang pina handak batauhid-tauhid tu, wujud qidam baqa, wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allah la ilaha illallah. Maka sugihannya bagi mukmin muttaqin bahwa adalah ia ingat kepada Allah pada setiap apa sesuatu jua adanya. Imung urang bulik dapat maksudnya. Urang nang datang baelang ka rumah ni, apa ujar kita aja, kita suruh nginap, apa kamau aja inya. Pokoknya ulun badapat gin senangnya sudah. Tapi kaya itu caranya, umurnya tuha. Masya Allah, pikun kada. Coba pukul 8 sampai pukul 8. Nah, Habib ada nang baelang ka rumah bakas operasi jantung. Hah? Operasi batis. Tahulah, imbahnya sudah baudu pukul 10, pukul 10 kan baudu sudah, sumbayang aja gawian. Sumbayang aja. Tapi urangnya pabila sujud kada kawa, lawas, sabab ini napa jantung bakas dioperasi, sebelahan sini bakas dihantamnya PKI di Hadramaut. Nah, subuh. Nah, sembahyang terus. Jadi urang kalu sembahyangnya ini nang banyak, ganti nang duduk nene. Jadi ginjalnya bagus. Hala kita ni duduk terus. Itu nang Nang mandangar ni sikung-ikung, nang mau jua tangah malam pina tabanyak sumbayang sadikit pada nang biasa, nang biasa sarakaat lalu jadi dua umpama. Nang nyata dulu kita itu tawadu am urang kaya itu. Nang kadua saurang insya Allah lawan urang kaya itu katuju, biar kada kawa gawi tapi katuju. Am urang. Kalu pang siang tu artinya nang tetap aja pantang mundur ih. Maajar kena sidin bulan seminggu sakali ja. Kada maajar jua nitu ngarannya tablig umum jar kita. Satumat ja saparapat jam kena sidin ta. Itu doa bisa. Nang maajar kitab, mambaca kitab macam-macam, nang anum-anuman. Nang anum-anuman ja baca kitab. Kitab nang dibaca kadanya luput pada Nasail Diniyah haja. Pian saban minggu di Kuitang situ Nasail Diniyah itu pang dibaca. Nusianya kasih dulakan. Inya nang apa jadi bacakan ada ja urang nang katuju. Nang katuju nasaih nitu jua nang datang, nang kada katuju kada datangnya. Kan urang maisi-isi nang hinak nang baluman habisnya lagi. Maka doanya maka am kena samunyaan dunia lalu didoakan. Fatihahnya, niatnya baca Fatihah saduniaan tu pang jadi sidin sosialnya tu tadi. Pak. Apalagi di sidin tadi. Ini kisah apa? Kama sayati apa? Wal khaufu laisa bididdir raja, bididdir raja, bal huwa rafiqun lahu. Adapun khauf itu guru bukan lalawanannya roja. Jadi roja tadi lawanannya putus asa. Adapun khauf itu kawalnya, kawal. Ini seperti kawal. Kama sayati bayanu bal huwa baitsun akhar bitariqir rahbah. Kama annar raja baitsun bitariqir raghbah. Jadi si khauf ini artinya supaya kita itu napa? Ada nang stop. Si roja ini supaya kita, jadi istilahnya mobil atau motor itu guru roja tadi gas. Adapun khauf ini rem. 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 Nah. Adapun mobilnya ya sikung manawak lah. Ya kan? Nah, itu sikung nawak. Model rem tadi pang. Baitsun bitariqir raghbah. Fa idza halur raja yurithu tulal mujahadah bil amal wal muwadhabata ala ta'at. Kaifama taqallabatil ahwal. Ringkasnya mintu aja sudah. Tiap-tiap ada di hati itu roja, niscaya kita itu luar biasa basusah payah baibadah dan manuguli atas taat. Bagaimana keadaan kita atau keadaan dunia. Wa min atharihi, nah, setengah daripada hasilnya. Hasilnya urang bersifat roja, lalu bagawi macam-macam gawian, hasilnya at-talazzuzu. Urang itu enak. Kanapa jadi enak? Bidawamil iqbal. Enaknya itu dengan sebab inya itu tugul mahadap ala Allah Ta'ala. Kadada nang lain pada itu enak, enak banar sudah. Nang paling enak adalah mahadap Tuhan, paling enak. Lamun kita balum jua lagi tahu, ya kah? Percaya barang. Aku percaya bahwa nang paling enak adalah mahadap Allah. Percaya barang. Nang baucap ini urang nang sudah merasa. Inya merasa sudah kadada nang paling nyaman selain daripada mahadap Tuhan. Tinggal lagi mahadap Tuhan itu bawadah lah. Kada bawadah. Kada bawadah lalu. Ah, ittaqillah haitsuma kunta. Mana wadahnya dah? Ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Ha, di mana aja kita, di hutan kah, di kampung kah, di rumah kah, di tanah. Pokoknya kalau sudah kita yakin hadis ini, kada ada perbedaan tempat lagi. Tinggal lagi anu masalah fikih, ada aula, ada afdal. Afdal di masjid, tapi disebut ini ada itikaf, itu lain masalah. Kalau kita ambil nang hakikatnya ini tadi, anu, kada ada perbedaan tempat itu, di mana pun boleh kita ibadah. Ya kalau, ha? Lamun masjid di masjid baibadat, busiah mati di tanah. Lamun sudah ju'ilat lanal ardu kulluha, di mana pun kita mati, di situ adalah hadrah. Nah, ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan, ay lil hadrah. Jadi mati di mana aja sama aja di hadrat Tuhan sudah. Di situlah urang yang dawamul iqbal tadi merasa lezat. Wat tana'umu bimunajatihi, dan selalu bernikmat-nikmat dengan artinya berdialog dengan Allah, wa talattufu, dan artinya talattuf, ujar kita nama tadi talattuf, merasa manis, fit tamalluk, pada artinya anu, mengasihi lahu bagi Allah. Fa inna hadhil ahwala la budda wa an tadhhara ala kulli man yarju malikan. Coba bandingnya aja. Ada manusia maharapakan guru handak duduk di higa raja minal muluk, aw syakhsan minal ashkhas. Fa kaifa la yadhharu dzalika fi haqqillahi ta'ala. Kan kalau urang tahandak banar duduk di higa raja, lagem hasil kabul, napa lezatnya? Lezat banar inya, Allahu Akbar lezatnya. Apalagi di kaya Allah Ta'ala. Fa in kana la yadhharu fal yustadalla bi 'alal hirman an maqamir raja wan nuzul fi hadidil ghurur wat tamanni, fa hadha huwal bayanu li halir raja wa lima athmarahu min ilmi wa lima, anu, wa lima tasmiru minhu min al-amal wa yadullu ala ithmarihi hadhil amal hadithu Zaidin al-Khail. Qala Zaid al-Khail, ya Rasulullah, ji'tu li as'alaka an alamatillah fi man yurid wa alamatihi fi man la yurid. Ya Rasulullah, ulun datang ini tujuan satu masalah. Apakah cirinya orang yang dikehendaki Allah? Apakah cirinya orang yang tidak dikehendaki Allah? Ya, bahasa kita yang diundang lawan nang kada diundang tu ciri-cirinya apa. Lalu faqala kaifa asbahta? Aku batakun, ikam waktu bangun guring kakaya apa parasaan? Qala asbahtu uhibbul khair wa ahlahu. Ulun pun bah bangun guring tu pikiran katuju akan kabaikan dan katuju lawan urang baik. Katuju lawan kabaikan, katuju lawan urang baik. Ah, mahabbah kada? Uhibbu kada? Nah, kacintaan ini nang penting. Lalu, wa idza qadartu ala syai'in sara'tu ilaihi wa aqadtu, apabila ulun kawa mangarja kabaikan tadi, ulun sigeraakan. Dan ulun kada ragu-ragu, pasti bapahala. Pertama, bangun guring katuju kabaikan dan urang-urang nang ahli kabaikan. Apabila kawa mangarja nang kawa digawi, langsung digawiakan segera. Dan kada ragu-ragu, pasti diberi Tuhan pahala. Sebuting. Wa idza fatani minhu syai'un azimtu alaihi wa hanantu ilaihi. Apabila ulun itu kada tagawi kabaikan itu, ulun pun merasa rugi. Faqala hadhihi alamatullah. Inilah cirinya urang nang dikahandaki Allah. Walau arada al-ukhra hayya'aka laha, thumma la yubali fi ayyi awdiyatiha halakta. Faqad dzakara sallallahu alaihi wasallam alamata man urida bihil khairu, faman irtada an yakuna muradan bil khair min ghairi hadhil alamat fahuwa maghrur. Artinya, tiap-tiap urang nang artinya kabaikan ada cirinya. Ya kalo, cinta lawan kabaikan. Minta. Bayanu fadilatir raja wa targhib fihi. I'lam annal amal ala raja a'la minhu al khauf. Nah, ini ittifaq berata. Di mana aja ulama mengatakan kita ini kan beribadah, hati ada dua isinya. Ada takutan lawan Tuhan, ada maharap. Nah, kalau urang ini hatinya maharap, lalu baibadah, seluruh ibadatnya itu maninggiakan pangkatnya. Adapun urang nang takutan lawan Tuhan, lalu baibadah, dasarnya takutan, dapat dua pangkat, tapi randah. Hah? Itu. Ya, ka bahasa kita nang ringkas masalah itu lah. Ni urang panangisan, ni urang pananawa, ni urang panggembira, nang urang ini napa? Anu kada tapi panggembira, sama-sama dia baibadah. Pangkatnya nang panggembira ini nang lebih tinggi daripada urang nang panangisan ini. Oleh sebab itu, aulia-aulia itu tugasnya membasmi kesedihan, mengganti dengan kegembiraan. Tidak boleh sedih, gembira terus. Itu tugas aulia. Kada boleh sedih, gembira terus. Habis kalau urang kada gembira, sedih. Kalau urang sedih itu apa? Menerima qada dan qadar itu tidak ada. Ha? Falakal hamdu alal qadai, itu muntung aja. Muntung aja. Nah, itu berhala sedih itu selalu diganti dengan nur, artinya busyra, gembira, syukur. Nyaman jua pang lamun gembira itu, nang ampun diri nyaman, urang nang bakawal pun umpat jua nyaman, karena inya gembira dasarnya. Nah, jadi i'lam annal amal ala raja, urang nang hatinya raja lalu baamal, a'la darajatnya minhu minal amal ala khauf. Ya kan? Nah, ini. Lianna aqrabal ibad ila Allah Ta'ala ahabbuhum lahu. Karena nang paling dekat kepada Allah, nang paling cinta kepada Allah. Kalau urang paling cinta lawan Allah, sifat Allah Ta'ala Raufun Rahim, Rahmanun Rahim, ya kan? Ghafurun, macam-macam. La taqnatu. Nah, itu Allah Ta'ala. Jadi, wal hubbu yaqdir raja. Wa'tubira dzalika bimalikaini. Malikaini yukhdamu ahaduhuma khaufan min iqabih wal akharu rajaan li thawabih. Wa lidzalika warada fi raja wa husnul dhanni. Nah, itu. Memang raja itu, guru, karena husnul dhan. Raja itu anaknya bagi husnul dhan. Husnul dhan itu anaknya ilmu nang Tuhan itu sifatnya Rauf, Rahim, Ghafur, macam-macam itu karena ada situ kalau timbul. Wa apa tu? Husnul ghaibu la siyama fi waqtil maut. Apalagi amun sudah tuha-tuhaan. Urang tuha-tuha ini jangan lagi basakit hati, jangan. Harus gembiraakan 100% hati. Nah, Itu matinya iblis itu tahu banar lawan urang tuha. Nang ini panyakitnya urang tuha sakira mati kada baik, pamusangan. Sadikit, oh, lalu anu aja. Jadi jangan anu, dimaklumi aja urang tuha kaitu sudah. Kada ada bujurnya lagi kita ini. Matinya disuruh menuntut ilmu kalau sudah tuha ini, itu musamahah nang wajib dipakai itu di hati musamahah. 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 Pabila lagi kita handak maninggali lawan anak cucu kita, sifat musamahah lamun kada kita parak mati ini membukaakan lawan inya sampai inya merasa. Anak cucu merasa bahwasanya kainya itu memang musamahah. Jadi inya kena mengambil ilmu di situ musamahah jua. Lamun kita ini model lagu nang model nang itu tadi pang, musia anak cucu jadinya putus asa. Entah. Qala ta'ala la taqnatu min rahmatillah, taharrama aslal ya'si. Wa fi akhbari Ya'qub alaihissalam, innallaha ta'ala auha ilayya atadri lima farraqtu bainaka wa baina Yusuf? Qala la. Qala li annaka qulta akhafu an ya'kulahu dhi'b wa antum anhu ghafilun. Ini riwayat kejadian dulu. Kanapa jadi Nabi Yusuf itu dipisah lawan abahnya Yakub? Tuhan malajari, "Eh, Yakub, tahu kah nyawa sababnya nang jadi nyawa unda pisah lawan anak nyawa?" Yusuf kada tahu. Karena nyawa baucap, "Aku takutan kalu pina Yusuf dimakannya macan, dan kamu, wahai anak-anakku nang lain, kada ingat lawan Yusuf." Nah, itu tadi. Artinya mamadahakan anaknya ini kada ingat lawan Yusuf. Pahamlah? Lamun abah mamadahakan kita ini kada ingat lawan Yusuf, lalu di situ anaknya itu maanggap lawan kuitan. Artinya maulahakan si kuitan maulahakan anak jadinya maanggap lawan inya. Itu kesalahannya. Ha? Wa antum anhu ghafilun, tah, memutus asa kan di situ orangnya, situ jatuh memutus asa. Tapi ini lawan nabi-nabi kan kada jadi dosa, kada jadi dosa. Sebabnya isinya jadi pelajaran yang lain di situ, Pak. Itu aja salahnya. Nah, lalu dipisah lalu. Itu pintangan tapisahnya. Sababnya tapisah, tapi hikmahnya tapisah pulang. Nah, itu pang hikmahnya tapisah pulang. Wa akhirnya napa? Nah, tadapat jua. Lawan Nabi Yusufnya pulang. Ya kalo, jadi raja di Mesir. Untuk kalo? Wa antum anhu ghafilun lima khifta dhi'ba wa lam tarjuni. Ya kah? Wa lam tarju, raja yarju, ya kalo? Wa lam tarjuni. Wa lima nazarta ila ghaflati ikhwati, nah ini, wa lam tanzur ila hifzi. Hah? Bukan nang mamalihara samunyaan Tuhan kalo? Apakah anak nyawa nang lain pada Yusuf nang mamalihara Yusuf? Kanapa nyawa maanggap, kalau pina ikam kada ingat, pak seakan-akan inya nang maharagu, padahal unda ja Tuhan. Karena lupanya nyawa dalam hifz itu tadi, di situlah nyawa unda. Masalah itu unda pelajari, artinya diberi pelajaran. Allah, nya urang tinggi itu sedikit dia ada, terus ada taguran itu tadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala." Haram atas orang nang handak mati kalau masih memakai pakaian khauf. Nang wajib atas orang nang tuha-tuha pakaiannya adalah roja. Itu ujar guru nang kaya itu sudah. Tahu ai guru nang kaya itu. Apabila urang tuha, roja nang dibanyaki. Aku batakun arti tuha tu napa? Quran nang manjawab, jaya aja sudah. Hatta idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sanah. Kalau sudah umur 40, roja nang dibanyaki. Wasi'as sadar nang mesti dibawa. Kalau sudah umur 40. Itu. Labih saparuh kalau sudah dah. Mbah 60 bagi dua, 30, ini 40, ini sudah mara ka mana? Mara ka 60, jadi 40 itu hukum sudah hukum 60, sudah 31 kan sudah masuk ke mana? Ka 60 ngarannya sudah. Jadi itu sudah roja nang diambil roja, roja. Musamahah, musamahah. Kepada, ya kah, diri sendiri atau kepada nang lain, musamahah. Masya Allah. Ujar guru. Apalagi wa qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulullah azza wa jalla, "Ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa." Aku ini terserah lawan ikam aja merasa-rasa. Lamun ikam merasa aku ni menyakiti, nah sakitan ikam. Mun ikam artinya merasa aku ni menyamani, nyaman, artinya nang handak sakit tu siapa? Kita jua nang handak nyaman pang. Nang kita jua jadi bukan kita jua bujur, ya kan? Mun handak padas tak kita jua membanyaki lombok. Mun handak manis kita jua membanyaki napa? Gulanya. Jadi jar Tuhan unda ni saraba mengabulakan aja tu artinya ya kalo. Unda ni saraba mengabulakan aja ya kalo. Nah. Kita nih handak ketawa, kawa kada? Nah ya, kita handak pura-pura nangis pang. Nah, ya kalo. Ana inda dhanni abdi falyadhunna bi ma syaa. Habis ya. Apabila inya menyangka khair jadi khair, apabila inya menyangka syar jadi syar. Habis ya, terserah inya aja lah. Apabila inya menganggap rasanya rasa kejahatan jadi jahat, inya menganggap rasa kebaikan jadi baik. Kalau 40 umur, apalagi labih, jangan lagi memakai selain daripada roja. Khauf itu cukup aja nang situ tadi. Nang mulai balum 40 takhaup di situ, artinya ada model kaya baumur mintu, umur khauf habis sudah, umur roja aja lagi mintu. Ujar guru, hatta idza balagha asyuddahu wa arba'ina sanatan qala. Wa dakhala sallallahu alaihi wasallam ala rajulin wa huwa fi naz'i. Ada sahabat guru sudah katak-katak di dada handak mati. Faqala, "Kaifa tajiduka?" Macam apa ikam merasa diri ikam? Faqala, "Ajiduni akhafu dzunubi wa arju rahmat rabbi." Dahulunya ulun takutan lawan dosa ni banyak, tapi nang sakarang ulun ini yakin Tuhan maampuni aja. Kemudian lalu ujar Nabi faqala sallam, "Majtama'a fi qalbi abdin fi hadzal mawtin illa a'tahullahu ma raja wa aminahu mimma yakhaf." Ikam itu diampuni Tuhan dosa dan ikam itu cagarnya salamat. Sebab nang waktu tuha ini sudah, nah iyanya nangapa pegangan waktu tuha, nangapa pegangan roja kah? Kalau dahulu memang khauf, sekarang roja. Nah ini pegangannya nah. Artinya tungkat urang tuha nang 40 lawan nang balum 40 lain tu. Lamun urang balum 40 mamakai roja, nah itu terkena iya nang macam-macam ta. Macam-macam inya. Bebas tadi pang. Lamun urang nang 40 ke atas mamakai khauf, nah habis am nang lain kena bilang didera maksudnya anu. Apalagi dia, faqala ajiduni akhafu dzunubi. Faqala sallam, "Majtama'a fi qalbi abdin fi hadzal mawtin illa a'tahu Allah ma raja wa aminahu mimma yakhaf." Qala alaihim rajulun akhrajahul khauf ilal qunut. Nah, ini urang ini juga takutan. Katakutanan sehingga urang tu anu putus sama sekali asa. Putus asa sama sekali. Likasrati dzunubih, karena artinya apa? Anu dosanya. Wah, ya hadza, ujar Nabi, ujar Sayyidina Ali, ujar Sayyidina Ali, ya hadza, ya'suka min rahmatillah a'zamu min dzunubik. Nah, so itu kan putus asa itu dosa bas. Nah, qala Sufyan, "Man aznaba dzamban fa'alima anna Allah Ta'ala qaddarahu alaih." Mesti aja pang kalau takdir ya kalau adalah lain pada takdir. Lalu waraja ghufranahu, ghafarallahu lahu dzambahu. Bisa. Raja tadi pang ada. Qala, "Anna Allah azza wa jalla ayyara qauman, faqala wa dzalikum dhannukum alladzi dhanantum bi rabbikum ardakum." Wa qala, artinya daripada itu apa? Itu apa tadi? Suudzon tadi. Artinya kada raja. Qala ta'ala, "Wa dhanantum dhanna saw kuntum qauman bura," artinya binasa. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah ta'ala yaqulu lil 'abdi yaumal qiyamah, ma mana'aka idh ra'aital munkara an tunkirahu, fa in laqqanahu hujjatahu qala, Rabbi rajautuka." Ai, nyawa malihat macam-macam tu kanapa badiam ja? Ulun maharap rahmat pian. Wa khiftun nasa, ulun takutan kalau pina kupiah ulun lacung. Tempeleng urang, ya kalo? Ya kalo? Qala fayaqulu laqad ghafartu lak. Nahi mungkarnya ada nang kaya itu kalo kan? Alis kalo kan? Ada nang kaya itu aja. Wa fi khabar sahih anna rajulan kana yudayinun nasa. Yuda ini tadinya bajual tapi bautangan. Fayusamihul ghaniya. Nah, urang nang sugih haja taguran, ya tu inya tu kada managih. Urang nang kada kawa bayar pang, wa yatajawazu, dibariakannya gratis. Bah, nang kaya ini badagang urang ini jua, ini urang ini badagang, bautangan, nang mana urang sugih bautang, inya kada nagih, nang susah bautang, unda bariakan haja jadinya. Nah, ini urang-urang dagang lah. Bajualan tu bautangan, nang sugih diutanginya, tapi inya kada nagih. Ada nang susah bautang, dibariakannya. Ini urang badagang, aku katuju mana bulik-bulik ini nih. Cuma akhlaknya badagangnya nang urang sugih nang tautang dibarinya tempo, urang susah tautang dihalalakannya aja. Falaqiyallaha falam ya'mal khairan qat. Inya mulai mati kada sampat baamal macam-macam, mun nang badagang aja gawian di toko nitu aja, kada sampat apa-apa. Mau sumbahyang, sumbahyang jua pang. Cuma kada sampat nang ada dalail, maulud, ada kada sampatnya nang ngisi nitu aja lalu malam kuyuan. Tapi caranya nitu tadi. Faqala azza wa jalla, "Man ahaqqu bidzalik minna?" Ini siapa nang ampunnya, jar Tuhan? Urang ini nang mati ini siapa ampunnya? Unda kalu, jar Tuhan, ampunnya. Fa'afa anhu. Hah? Kanapa? Li husni dzannihi wa raja'i an ya'fuwa anhu ma'a ikhlasihi lit-ta'at. Qala ta'ala, "Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyatan yarjuna tijaratal lan tabur." Wa lamma qala sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la kharajtum ila su'udat." Nah, su'udat itu kita gunung. Talzumuna sudurakum, artinya apa, mahantup-hantupakan dada. Wa taj'aruna, artinya ila rabbikum, ya kita napa, marandahkan diri. Fahabata Jibril alaihissalam faqala, "Inna rabbaka yaqulu laka lima tuqannitu ibadi." Fakharaja alaihim wa rajjahum tarjiyah wa syawwaqahum. Wa fil khabar anna Allah Ta'ala auha ila Daud alaihissalam, "Ahibbani wa ahibba man yuhibbuni wa habbibni ila khalqi." Daud, tugas nyawa sakarang nang sudah sering bagusan suaranya, ha? Sering baikan rupanya, sering bagusan keturunannya, supaya nyawa itu unda nang nyawa kasihi satu. Siapa nang mangasihi unda, kasihi jua. Lawan unda ini nah, unda nah, supaya nyawa nang mambawa unda. Kamana-mana unda dibawa, tapi mambawa itu supaya urang lawan unda katuju. Dimapa caranya mambawa Tuhan? Model kita jua kah? Lah, kita nah bisi napa? Kebun tu ja, ya kah? Lalu kebun itu kita kasihi. Urang nang bagawi di kebun, kita kasihi. Urang nang jauh-jauh, kita jalani, dapati. Oh, kebun unda tu nyawa subur banar, buahnya nyawa manis-manis dan ganal-ganal. Nah, tuh, jadi supaya urang tu katuju ka kebun sini, mambawa sifat nang bagus-bagus dari Allah, nang sifat nang manarik, sifat Allah nang manarik ngitu nang dipandar, supaya urang tertarik. Kalau sifat nang urang takutan lawan Tuhan, jangan dibawa, karena urang bajauh semuanya. Jadi si pambawanya ini nang disuruh supaya magnetis, menarik orang, supaya orang tu lawan Tuhan cintanya. Ini perintah Tuhan kepada Nabi Daud, "Wa habbibni ila khalqi." Faqala, "Ya Rabbi," ya wali-wali itu nang dipandar itu supaya nikmat aja, nikmat, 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 keuntungan, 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 supaya urang nang mendengar ini merasa untung hidup, dan merasa untung, senang hatinya, lalu lawan Tuhan cintanya. Itu sebut cinta. Itu aja, munnya kita tadapat urang saleh-saleh, itu tu pang caranya. Nang supaya kita ni lawan Tuhan itu, nah, lalu bakacak aja lawan Tuhan. Nah, dengan jalan supaya nikmat-nikmat Tuhan aja nang diingatakan. Adapun musibah-musibah itu kada usah lagi, jangan diingatakan lagi, jangan, itu kehabisannya kena membawa itu. Turun Tuhan saya baik. Nah, itu. Habisannya nah. Itu. Jangan bapusang-pusang, jar guru ustaz tuh. Guru ustaz tuh, jangan bapusang-pusang, ya, guru ustaz. Qala, "Udzkurni bil hasanil jamil." Ikam sebutakan sifatku nang bagus-bagus, nang elok-elok supaya urang tertarik lawan diaku. Nah itu, wadzkur ala'i wa ihsani. Ikam bacalah nikmatku aja dan kebaikanku aja. Wa dzakkirhum dzalik. Nah itu. Dan apa? Anyak-anyakakan. Dzakkirhum ta anyak-anyakakan. Bulik-buliki. Nah itu. Nah, dzalika fa innahum la ya'rifun minni illa jamil. Karena aku nang maulah hati makhluk barataan. Ikam tahukah? Tertariknya makhluk kepada aku dengan sebab sifatku nang bagus-bagus saja. Nya nang maulah hati urang ni Tuhan. Jadi supaya urang tertarik, nah Nabi Daud diulahakan pahala. Nah ini nah obatnya nang cucuk lawan samunyaan manusia, obatnya ini bawakan ini, niscaya urang lawan unda samunyaan datangan. Ujar Tuhan. Dimapa Nabi Daud imbahnya membaca napa? Membaca napa? Membaca Zabur nitu dengan suara nang menarik. Amunnya suaranya kada menarik, Zabur nitu maulah urang mendangari. Gara-gara suara kada bagus, Zabur nitu kada didangari urang. Zabur tu kalam siapa? Habis tabawa-bawa kalam kada didangari urang lagi. Gara-gara nang membacanya kada bagus. Iya, ya Allah, sampai burung ja tamandak nitu kah? Hah? Sampai banyu napa? Hah? Nang rahatan laju bejalan mandak, ya kalu jar. Mendangar Nabi Daud membaca napa? Iya, nang urang bahari tu suaraku suara Daud jar. Suaraku suara Daud, badanku Ali, rupaku Yusuf. Bah, undasnya si Ije, Ije jua. Ya, kada pakai lagi. Dasarnya kaya itu jua macam apa? Ikhlas lah, ikhlas sidin itu. Cuma sudah Tuhan maulahakan Daud ini nah kada sampai saparu Nabi Muhammad. Nabi Daud tuh suaranya kada sampai saparu Nabi. Kalau Nabi Muhammad tuh bah kada kawa kisah lagi ya. Cuma itu pang kita ini kada sampat mandangar, nah di sini kalahnya. Kaya apa Nabi tuh bapandar? Cuma mendengar kisah aja. Idza takallam faka'annama ad-durru yasqutu min dzalikal kalam. Nah, artinya iya banar mutiara guguran, adalah urang nang kada katuju marabutakan mutiara nitu. Nah, mintu aja. Idza takallam nathara minal ma'arif wal ulum nafaisad durar. Jar Habib Ali. Napa? Karena itu semunyaannya adalah jamil. Jamil itu adalah magnetis. Ujar kita apa tak? Ya itu bangsanya, bangsanya, napangnya besi, napangnya panakutan. Itu menarik. Tertariknya ke Allah. Nah, minta. Aulia-aulia kan mintanya. Mana tertarik lawan inya dulu, urang nih tertarik lawan inya dulu, lawan inya dulu, lawan inya dulu, imbah itu hanyar inya nang model lagu ateng nitu. Nah, lalu urang ka Tuhan, limbahnya inya Tuhan nang urang. Iya ngarannya tabarri. Itu tabarri itu jar. Imam Syafi'i tabarri kalau mudahan aja nang ini aja nang dinisbahkan urang kepada unda. Lalu nang tabunyi Nawawi, Rafi'i, Rafi'i, Nawawi. Nah, tabarri ngarannya. Tabarri ngarannya tak. Asalnya sidin dulu, betul nah. Ke atas urang. Nah, ada nang mencela lawan kawannya, ni wali, ni wali jua. Cuma nang ini pina dikasihi urang banar. Lamun mengasihi ini aja lawan Tuhan terlindung ya kalo. Bisa terlindung ya kalo. Bisa terlindung ya kalo. Nang ngaran kawannya nang wali ni ngaran menyambati lawan ini. Ini tu anu, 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 jar. Kenapa hikmahnya? Supaya urang nang ini tadi naik ke atas cinta lawan Allah, jangan tahijab ni lagi. Bagus kada? Bagi makanya menyambat kejahatan ini, urang sawali sama wali basarikan lah. Kalau basarikan, sedangkan gibah itu dzikruka akhal qaumis bima yakrah. Lamun inya kada yakrah, gibah ngarannya. Contoh aja masalahnya, kada ada gibah, urang senang aja itu di mana? Yang yakannya yakrah di situ lah hukumnya gibah. Definisinya aja tadi dulu. Ha? Ha? Andai kata gibah jua hukumnya, andai kata, tapi lawan ini. Inya membari pahala ni, membari pahala tu, membari pahala bagus kada? Membantu. Daripada handak apa, handak menulung kawa, pahala dibariakan biar sana kada bisa lagi. Niatnya kan itu mau apa? Allah Ta'ala gantiakan, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin." Mau apa? Semua orang kaya itu ada jalan gini. Kita, masya Allah, wa sallim li ahlillah fi kulli muskilin ladaika ladaihim min adillah. Nah, macam apa lagi? Nah, ini yang penting sama sekali ini, bro. Uhibbuka ila khalqika. Kaifa, faqala ya Rabb, kaifa uhabbibuka ila khalqik? Qala, udzkurni bil hasan al jamil, wadzkur ala'i wa ihsani, dzakkirhum dzalika, fa innahum la ya'rifuna minni illa jamila. La ya'rifu minni illa jamila. Wa ruwiya Abanu ibnu Abi Ayyasyin fin naum kana yuktsiru dzikra abwabir raja. Faqala awqafanillahu baina yadayya faqala mal ladzi hamalaka ala dzalik? Fa qultu aradtu an uhabbibaka ila khalqik. Hei, Aban, nyawa ini kenapa jadi menghadapi manusia itu ingganya nikmat unda nang nyawa buka, ingganya rahmat unda nang nyawa pandar, kenapa jadi kaya itu nyawa? Jadi ujarnya tadi, ulun pun supaya makhluk pian jangan ada nang bajauh lawan pian, supaya berataan memaraki pian. Jadi kabaikan pian aja ulun buka, kabaikan pian aja. Kada sama sekali nang anu-anunya tu, supaya urang lawan pian cinta. Oh, dintuah ja Tuhan. Faqala, di mana malam dintuah? Bafa nitu kada wafal fa kalo? Ha? Dintuah. Faqala qad ghafartu laka. Apa kabar Guru Jana? Masuk kada? Lah. Faruwiya Yahya ibnu Aqtamah ba'da mautihi fin naum faqila lahu ma fa'alallahu bik faqala awqafanillahu baina yadayhi. Qala ya syekhus su'. Allah. Fa'alta wa fa'alta. Qala, fa akhadhani minar ru'bi ma ya'lamullah. Tsumma qultu, ya Rabb, ma hakadha haddathtu anka? Qala, wa ma haddathta anni? Qala, haddathani Abdur Razzaq an Ma'mar an Zuhri an Asin an Nabi sallallahu alaihi wasallam an Jibril san annaka qulta ana inda dhanni abdi bi falyadhunna ma sya'a wa kuntu azunnuka alla tu'adzibani. Qala Allah, sadaqa Jibril, sadaqa Nabi, sadaqa Anas, sadaqa Zuhri, sadaqa Ma'mar, sadaqa Abdur Razzaq, sadaqta. Qala fa ulbistu min libasil jannah. Wa masya baina yadayya wildan ilal jannah. Qala, ya laha min farhah. Ya laha min farhah. Wa fil khabar anna rajulan min bani Israil kana yuqannitun nas wa yushaddidu alaihim. Qala fa yaqulu lahu Allah ta'ala yaumal qiyamah, al-yawma uayyisuka min rahmati kama kunta tuqannitu ibadi minha. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna rajulan yadkhulun nar fa yamkuthu fiha alfa sanah, yunadi ya Hannan ya Mannan. Yaqulu Allah ta'ala, idhhab fa'tini bi 'abdi. Qala fa yaji'u bihi fa yuqifuhu 'ala rabbih. Yaqulu ta'ala, kaifa wajadta makanak? Fa yaqulu syarra makan. Qala fa yaqulu rudduhu ila makanihi. Qala fa yamshi wa yaltafit ila wara'ihi. Fa yaqulu azza wa jalla, ila ayyi syai'in taltafit? Fa yaqulu, laqad rajawtu alla tu'idani ilaiha ba'da idh akhrajtani minha. Biasanya orang yang sudah anu dimasukkan dalam neraka ini 1000 tahun, tapi ya Hannan, ya Mannan, masih kawa babacaan lagi. Kaluarakan ya, ya Tuhan, datangi Jibril hamba unda tu, suruhkan kemari. Lalu dibawa ke hadrat Allah Ta'ala. Apa nyaman tadi? Nyaman tadi neraka, basakit banar pun. Ujar Tuhan, Jibril, suruhkan mereka pulang, bawa, balikakan ke neraka pulang. Sakalinya limbah dibawa, ya, nah, ada palingau. Palingau, palingau. Ujar Tuhan, kanapa palingau, palingau? Artinya ulun salah sangka. Sangka ulun pian tadi imbah mangaluarakan kada mambulikakan lagi. Jadi sakalinya suruh bulik pulang lah. Ujar Allah Ta'ala, mintu kah sangkaan nyawa unda kada mambulikakan kah? Inggih. Oh, ujar Tuhan, re, re, anu, bulikakan ja ka surga aja, ka surga aja. Anu, artinya roja itu masih di hari kiamat masih ada payu. Roja itu hari kiamat masih payu. Bukan di sini aja, sampai hari ini masih payu lagi berfungsi. Sangkan ulun ja pian tadi maangkat tadi sangkan jadi, sekalinya bulik pulang kah? Kenapa tadi? Kenapa tadi? Sangka ulun pian laginya sepenjadi. Mun minta aja, aja sepenjadi aja. Kada lagi minta. Nah, itu idhabu, adalah orang seperti Tuhan Allah. Pada mayam kita lawan Allah ni, mudahan jangan tapisah lagi Tuhan ni nah. Artinya jangan lagi dilapas-lapas, mudah-mudahan. Nang ngaran Allah ni jangan dilapas lagi, mudah-mudahan. Kababagusan sifatnya. Fadalla hadza ala anna raja'ahu kana sababan najatihi. Nas'alullah husna taufiq bil ittiba kamari. Bayan dari raja wa sabil yahsul minhu halu raja, wallahu a'lam. Fatihah. Ila hadratin Nabi. Alhamdulillah. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham sayyidina Muhammad. Allahumma astur sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummati sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah, la quwwata illa billah.